Tervist, siin esimese advendi päkapikk Illar Kohv viinaaualt ja tervitan teid kõiki tänase 27. novembri puhul, see esimene advent. Ja samas tahaks teile öelda ka seda, et kes soovib tellida Illar Kohvilt videosid, saab seda endiselt teha ja siin on ka need aadressid olemas. illar.kohv@mail.ee, kohvmeedia@gmail.com ja Facebooki kaudu. Nii et on tulemas jõulud, adventiaeg, aastavahetus, sünnipäevad, pulma aastapäevad ja nii edasi. Et kui on soovi, et Illar Kohv teie sugulastel tuttavate sõpradele teeb sellise minutilise video, siis saatke mulle kiri. Ja räägime siis täpsemalt, mis ja kuidas. Nii et saatke kiri ja teeme koos tööd. Nüüd on mina Illar Kohv viinaaualt. Juhuu!